kok borok bai puila PhD holder manai Dr. Biplop Dev Bormano kok tisalo kaisa pandani bisingde boromya parka UTF ni adong rok manja ka shigrang Vikas Rai Dev Bormano khoba UTF ni te kubun adong rok Abahakinu ashalokok sanani thangai UTF ni asuk phang Sojol Dev Borma shaka siniti prasharok ni bagai belaikino kaham koktuma Dr. Biplop Dev Borma kok borok bai puila PhD khlaimani hinai aboni bagai team UTF ni bakhak deibo kisa misa Dr. Biplop Dev Borma no chubas rujaka hani shaka UTF ni asuk phang Sojol Dev Borma abahakinu teibo kok borok kok thaino shukangai telangani bagai bo shaka tini sini United People Forum ni sini Dr. Biplop corporate language ni corporate subject ni tu puila PhD khlainai bono jeng borom ya pharna ni bage chikon se kaisa felicitation panda jeng boro phungbo songsa laikha jeng UTF office no PhD to kong borok khayo kong subject ko haipano sini Dr. Biplop no sengyak barakhe tini oro felicitate khlailai mane sini na har mo mo je kok broko puila o live mo sijak tongnai phainai 100-150 bosor lo phano kok broko te jara purinai sinai khainai sinja bro kok salai apru bini bumu sa khursawi kok ma salai nai abai kaisa achievement bo khlaikha tai sin jara kok brok kok khaina salai sini mani kok borok tu ye jara sinai khainai jara samok khai tongnai borok no sing je phulpana je lama tui phano set mankhe se borok no borom ya pharthai borok no logi thai borok ni samongo tangni sini kok borok kok khaino se tebo kuchubong mati salainen tebo ma phuar lainai abo hai mani rok no bansugina se sini taku Biplop PhD khlaika kok roko te bono puila sini PhD khlainai abono se borok ya pharna bage sini mongrana ni bage tai kok borok no tei samong khlai tongnai lukurok no khaba sarana ni tai logirana ni no nahar mono busking no tei no se mono tinoro borok ya pharna ke felicitate khlaika ojoro chungbono mementiro kakoro kisem se ya pharlai mani logiwo kok borok kok thai hamkrai ni bage boje khlai tongmani samong roko kisa chukthung ne jeng kaisa financial support busungbono 25,000 taka ni kaisa financial support busungbono rekha so that kok borok kok thai ni hamkrai ni samgo bo jebabe nangai tongo ajaga kisa misa samgo chukthung obono na harini sineti bitini phungni achigun sapan Ashali panda kok sanani thangai shikrung Vikas Rai Dev Borma shaka kok robai rokno shukangai tlang thani Dr. Biplop Dev Borma tebo kahamke samong khlai thangtong hene abro karebo dal bidal nangkong mani koklam shawi khana rokha shikrung Vikas Rai Dev Borma UTF by samsasa in panda to bere namani no panda tambage inkai so semano Dr. Biplop sini kok borok sana himbo samro bisingo kok borok subject no ti nai PhD khai nai kono joto ni sika inke am bagino bo kaisa tanna mano rangsak by si tonjang nai kaisa mari kaisa kotama abo simiya jung semano je PhD ni je thesis rok sujago English rok bani sujago fiaba bini PhD ni je thesis sujag mane abo kok borok bani sujag abo o sakao se roman script be sujag
Aing ti klai wansu ke nana thang kan kai abo belai klai no kisa milestone doktor kai an khakao thinango amti te bokoma borok komo serai se nana Dr. Biplop no belai klai hambaya khak sama tongthoma boya thinango mini samni bising ti klai kok borok te busenarthu kok borok sanai bosomni mukhang busenarthu kok borok kok rubai to mani abo haing sakao sini jakhu abo nayo ke UTF ni ozamaro I je je program ano sangsaka abo borongni kisa naharmung bo kisa mari naharmung kuar ni kisa mari amti khreno chung chini borong bisingo chini bosomni borong bisingo sam kaham tangmai ro kaham achievement khlainai ro borong chung buskang ti seti phainan na tambuki halkai tabu chini serar mthani Jermani nang pumani ke role model chini nang ke role model buskang role model kaham kini bagai serai do disillusion ka ke ni borong nang ya mani rono nang nia baru rono role model sami nai lama saya rogo jakti sango lama saya rogo sobi jakti sango hingga ke UTF ni bisingti klai abo kaisa tai ko NGO rum thani ba tai ko mo tharun thani ba kaisa message hinai mano je chini bisingo samung kaham je borok tango borong no chung borong mari nai borong simi rimambai india chini serai romni beskango borong role model ini nai tisawi kurunan nai hai ke che chini bosongni borong chabi tisa thani lamka mo ulni je ase sum tango bongno tujuli tlan thani subasuri jangma hai malama phugeri ma hai klai nuk jangmai Abni aglo pandaw kok sanani thangai Dr. Biplop Deborma bini lai thangjak jorani kokno sawi khana rokha abni logi wono kok borok kok thaino sakangai tlangnani bagai bo dal bidal kok lam sawi khana rokha Abo borom no today susai baya UTF pulana ang UTF ni borom ganang kasko sini sar sojol level mana khulung ya pharo te abuni logi sini UTF ni tangpha borom ganang sini takhu Dinesh Deborma bonoba ang balekino hamjongate khakam ya pharo borok ni naikol mungte wansuk mung kahamni mari ang khoroksa sirungnai ngai khoroksa phrangnai ngai tini obahai UTF ni habano bo khai ang borom ya permana bokhabai ya sebi mankha tamoni hinba borok UTF ni samung kaham tini saljaya sugya borok ni aro thangai borok bisi burung molburung subawo phanlok tangriwo ha rang kisa riawino rang mari kribo borok sirnai rongo phrangai habano rogo sebu klairika haba phang klairika te juda samungo rung maring thon hukumung thon kokung thon obai samungo ite me samung yapri samani belai kaha te angbo tini khoroksa kok borok bedekni puila PhD award pai mane chini khodani dofani kopni korubani samung tangna hane sukjak khane dofani borok bai wan sukjak khoroksa ngai phaika te borongni boramno ang belekino bukharoi hamjakha tamne hinba amahai borom rimani nahar mungkha phainai jarao kok borok kok te kok rubani te je pori tongnai kok robedego borok teibo khafan manai samung khlai manthun borongni lango kebungmung tongmano nonani bagai jeng bijab kok borok bai juda bijab karinani te kok no te boru tu kurungni samung tangnani srungnai te phrungnai te o hasteni kok borok kok rubai sinai te kok no te samung tangnai ro borok bai palbak seke jeng obahai te bo samung kotor khlainani obahai wansukmo ani sakbai thang bukhakte lukurongabo kobukmo
tini UTF ni habonogo borong yafarja asuk thaya asugoi ang tini kok semai tangja kok kothano sao se ang borok tini momentu te ano ani langmani kothama ani langmo patui phaija kok bumarongo borok khnawi borok sokatini bo eba borong hani bo borok khok noisi ba te sa sai ano borong yafarka te abo bai ang kung sukjago je UTF hai obahai motha khodani bagai dofan bagai asek wan chukmani obahai tebo man sungai tongkan ke kelikjak dofrok bo imang namuk tang klaiman nai tini ang o boram yafarja grang mari bai ang kok te kok rubani bagai samung tangna hene wan sukjak rang ro ebung mung tongawo te chugya rongono bijab yafada mana hene orang no ang arno subai nai tamika ano je borok borom rikha bukhabai rikha abo dofani hamkrai dofani bagai wan chugui samung tangnani khagana nuguino ano tini borok borom rikha na khaklai te abo nang sanamo sungo te gobangma borok kok borok bedo puri tongai rok srungnai rok borok pje khlaina bagai borok bo tiar tongna nangnai te phani jarawo asuk thai bukja tongma rongno borok supungnai te tinango kok te kok rubani bagai hayungo birjaknai obahai samo borobo khlai mannai khata bai baidi khata beldi जों बुकसानि सिमिसे कुप्लंगो जों सुगिया जराव सुगनाय सनामनाय फोरोंनाय सोलोंनाय माफा लगिसं दाखु बुखु बरंग जों पगेवै साकसांनो तरजायगेवै साकसाकनि सामनो कुंसुगियावै दफाबो सामनो किसासा यागवारा याफार मानमानि याक्लिक्स नामै दुमसावै मानमानि आबुनो तरजांगानि बागै आं लोकरंगबो ककसारनाय ते बायथागो आं ककटुम channel ni bisingte kotuma channel ni bisingte sini hayungni borrongo basically sing kobruk sanai bor dofani bororo tifrasa ini sini ja boronga ang musungo sanani musungo je goribigra sugya rongno kami amsaiwa thangai jeng sungai ro borongo yak tolai tubu khangke borobo mukti kungti hoi srungni yango yaklik kuchu kasai mannai te abon bagai ang nong bakte UTF ni o samu kaham ni bagai desa hai na hai UTF ni kasko tangphang borong borang sasongo pai playa khulomoi ang ani kok these thani sama orono mathaka raja khoragole ni simi saltang ni koktum chini khorang Ready?